Yan guys, oh. Wow, hinog na nga. Wow, sarap. Yan guys, oh. Oh, ha? Ito po, oh. Wow. Sarap. Ito, oh. Oh, di ba? Ito. Pitasin natin. Oh, sarap nito. Oh. Wow. Bulsa muna natin. Ito pa guys, oh. Jorax. Sarap siya. Tamis. Ang tamis guys. Buti lang, binilikan ko agad. Kasi pag hindi ko binilikan to, wala na to. Ma-overwrite na to guys. Ito. Guys. Yan. Tara guys, kay daming lamok. Daming lamok guys. Bye-bye. Sa malaking punong bayabas.